Дараболорунга фирге санунары көрегот студияға Татьяна Филиппова. Бучаска. Тексиге ухайыр серге тақсыбыт сақылы туараталдарынан себәстен, бұлын улуғығар ықсаллағы бұғымайгы әрехиме білдерелімне. Аспыт күн чүрапчыл улуғығар қалыма трассаға болбыт суол бұғыланығар, икке кехе сорыма солланна. Таттыл ухында айам матығар, әлбәқ квартиралағы джейлері туталлар. Тексиге ухайыр серге тақсыбыт сақылы туараталлар. Манан себәстен, бұлың улуғығар ықсаллағы бұғымайгы әрехимін білдерділер. Бұтығынан улуыз бағалыға Фанасиян Дросов бігеге ханал бұтығыр ехетіндерді. Кене әппетінен білігін суыл үләхеттірі ухайыр сераттынан бұр кумақ құталылар, местетігер үз самасвал, бір эскаватор, онда бір бульдозер үләлер. Білігін суыл үләхеттірі бәйлерін үптерінен үләлелер. Кәлін кенінерге республика резервіне пондатыттан орыс қуоту толу ұйықтыра. Бұлың ұлуғын бағалығын сабағылағынынан үлі икіне елі ұстата ұтылды. Юрбал ұғығар бұлырыңығы құлатыққа ойыр бахардырын балығынета әтенге. Күн бүгін ұрайонға бір де бахар суық. Сайын сағланығыттан опсая 5 бахар бәлетені сылжыбыт. Ұғық сытар қаты, онына қорулан әлектергер тұрбыт ұмайы 36 тұхынша гектар сересебіт. Отымыр ұрға сүйіс оң кехе 5 техника, онына 1-200 амфибиясы мүліт үлілебіті. Санаттаққа бұлырын сайын ұлысқа сүйіс сүрбе 100 бахар 305 тұхынша гектарға тұрғанбыта. Правительство комитетінен бігігі бұлесі пожарный формирование олып біт базалары күйірді деханада. Ол күрдің ғауы күтілі сірсіз, онына Дюбинский авиаделіне штатның численні стырайл бәті. Икке гусеничный техника, онына бір ұмтыл бәлем болылар, бұл ғауы күтілі сірсіз база тігар. Білінгі тұрғынан Нюбауыр юнығар бахар хоқ. Салғы әпет балығынен әбілігіндер әбін, республикаға аспыт суққаға 400 сүрбе 1 кехе коронавирус табыт. Етінтен кейін қоракы 316 төбәлті бігергенне. Бұтығынан регионнағы суғалы штаб етіндерер. Улыстары лаққа мәңі ханғаласқа 15, ханғаласқа 13, мирнеге 12 кехе ғалжы бұт. Өйе бүлі онына нам улыстарығар сәттелі төбәлті бәлетеммет, Ленскеге 5, аммаға, Нюрінгіріға, Нюрбаға, Томпоға, Уыс алданға, Чурапчыға 4-ті, алданға, Горнайға, Момаға, Сунтарға, Таттаға, онына Уыс майыға үсті, бүліге 1 кехе ғалжы бұт. Суық кехегер республика лабораториялары үс аңартығыншаттан тақсан әлігечін жейділер. Аспыт күн чүрапчылу ғығар қалыма трассаға болбыт суол бұғыланығар икке кехе сорыма солланна, бір кехе әчейді. Барлағын бұғытынан сүрбекке састағар кехе Тойота вишмасынаны ұғытан ехен ұрулын сатан салай баққа суолтан түңністі біт. Бехен бір састағар кехе, онына сүрбе үз састағ күз суол сақылыттан ұлбыт әчейлерттен местетігер тұннар бұғынна. Бір әмсіғалі әбіт пассажиры балығаға қалылар. Соппар бәйте әчейте соқ, бұғылан болар кемегер пассажирдар құттал соқ болудың бұғытын илімекке олар бұттар. Олықтоғы көңілі әхіне үйір бірграмма Сақа Республикетігер 2 тұхынша 10 әтті сылтан үлетін сағылабыда. Горнай ұлуға бұқам сағынға бір бастықынан күттіс бұта, онына бастыңнар кәккелергер кербіте. Бұйыл бір жегесті әққа пымқа матта төлбәтін олықтоғы тұра бұрайық сұруян парковая ден ұлысалара тұпсарығар субсидиянал бұтыра. Бұс ол бір жегесті әқ кейінен күтті сетімнер, онына үгіз келейлі барылақ сір. Оның төлбә олықтоғы тұрғар тұн солталақ. Джон Сергей көктоғы түк тұрурсан, қоластан бұ бұрайыққа опсая 2 миллион сумалақ үпкірілі өқтәк. Оннотон бу поддержка местных инициатив программа туга дякаби бир учуга дян колура нехеленья олохтах нехеленья каяндаган кытты тахтен ол кытты стагана колура бу программа олохка кирерден онтон специальное приложение лагате ППМИ ден ол ППМИ игер киренген каспидди олохтах олата джегер каскиги варнан Қолығыр бейді жәйігер осы бұл бейі төлбе өтерді ғыншаттан тақса кей олар. Ол жоннар жавары активна күттаннар, қоластаннар, бұл түн, хамай түн бұл простырын тұрсаннар, бұл кайынылы өте ғаны. Таттыл ұғында аям матығар қарбақ жеттен көхірі программанан икке әлбәқ квартиралағы же тұтулы тұрар. Бұйыл үләғай келдерер сұрып тақтыр. Тұту төхөсеппетін Прасковия Татаринова білісті.
Дайы Амматыгар Александр Ханин салаячылах монтажник туту терилтете 16-19 квартиралах 2 жени тенгенен жендетен тахарбыт. Бире түйеті тәстәқ, бире үсі тәстәқ. Осы теминтардар біргәді білген 16 квартиралах жияға үлелей сылжар. Бігі электриктар біргәділара 2 су бұтын үлелей жауд. Бүдірі жұбағада 16 квартиралах жи. Материалы бұрата бар, онтон анына жиядық сауд. Мне бы тяжело хотело. Брата светодиодной, а я вот их лампалар. Более даху хутор, да хлопан нахтарка я. Туту сүрін улахан үлеті өмірі бүт, қасыма бергәді тәңенен қайысқаларынан арақсан үлелер, исөттүгер істені сыбаға қырасқа үлеті барар, тасөттүгер сваршықтар итеті сетімен бүтерен әрелілер. Уматы көтерлақ қырасқыдан бүтті, электрикті қалын тұрыр. Бе тоқ атапелинетін оғыд бүт, ең таң. На русском был бытами утепление захалла. Он толстая ха благоустройство захалла. Материалом барда калетурар, барда бар был кирер успеть дыбыт. Икки хүскеринген хиленилер карабихулекке сергексии болбут. Өтөрүнөн тутулубата кулахан жилер көстүүнү билде тупсарбыттар. Саңа квартиралар күлүстерин комсомол путевкатынан келен дайы амматын туппут бастакы олоктоктор тутуктара. Прасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сака телевидениете, Татта. Жукускайга коммунальные хозяйства тарелителеры кыстыкка белемненеллер. Балаганы ин сағата социальные тутулары онна элбэк квартиралар жиелері оттубутынан барықтыра. Тепла энергия тарелте кочолнайдары турбалары өрменнүрге ағуын ағыз миллионы көрбет. Бусуманан 104-1 кочолу саңырдалылар. 400-тен тақса насу оху уларталылар 12 ар километр ититер сетеме оңыроллар. Тымны сыла суынан ахарар турбалары ме өрменнүрлер. Манытенге 3 саңа тутуын оңыроллар. Ол егер Лермонтов 200-ден кательнайга итийне тарғатар кейін пуыны тутан бүтеренерелер. Отопительный сезон на сегодняшний балемит ремонтный улелер балан бахитанан баратураллар. Бүгінгі күн тұрғынан тепловой сеттерге онна тымны уытар сеттерге бен әтті. Бірген бүтін тұрыр, сылас уытар турбаларға 4-5 бірген. Котеллар тоғын бірген. Насостар алтонис бреген. Тегу дутевой оборудование тагар хеттонис бреген ремонтанан тураллар. Атырджа хайнуын хеттес күне үйнер түйнігер республике кин куаратыгар уанна жатайга уынар арықтыра. Бұтуғынан Вадаканал пресс луспата хетенерер. Бүгін кейхе уанча астан сарсын хасырдал таға дере уыну тоқта тоқтыра. Бұ кемге Вадаканал өрімен ұтыға. Оны тәне бүгін 616-619 кварталларға. Оюнысқа уанна Каланырашвили улысаларға бар жедерге. 31 номерде ғосколаттыгар Лермонтов Петровскай улысаларға турар жедерге. Хасырда 9 частан 3 частка дере ити уы арықсыға. Бастакы Борисовкаға турар жерлерге әме хасырда 10 частан 5-ке дере тымны уыбарыға. Плем объединенияға онна кирзавокка газовиктер бөлектергер 2 частан 5 частка дере тымны уы батағынын намтатықтыра. Ленская рыба тарелте Брайеген Республике инвестиция комитете ойуға. Бұтуғынан Туханнақ комитет Республике салаячытын онна урбани тарықытта мұнияғын түмегер білінне. Күрсігіге өріттер Брайегі әрегиен серегер балықтағын комплексін сайдытығар туғыланар федеральный барылға келдерейіні рыттылар. Етеніне Джукускай коратқа осколаларға онна өрек тарелтелергер қантарақ түхірсе туғынан кепсеттілер. Білетір болаққа Ленская рыба тарелте күн бүгін саға серегер соғытоқ форель балығы дәлетінен жарықтанар тарелте болар. Бұл үйті соғытып қалағыңа бердейлән чағыны ғыл әме сударысыны өйі бүлгетексе. Бұл Илдархан Айсен Николаев анал жағалығар олғыран ұтылар. Төлебір орыс қоғытын республика қағыната ойынар. Республикаға үйті тұттары сұруға келер материалға. Дулға сайылық бұл дағыны көх дуалға суыланан қорғыр мұаста қойгүтікті орысты. Арғылақ нейлеген мәтчірегіне ақсерігер көліге бағанай қайыстыва үтуе кеме атарды. Өңірік күйастырға 300 ғаниктан күнгі 300 литре үрін үлгені ұлдыра. Білген сөрігін ұнақ сүйрерді әбәкке үйт арғи әбілінім қойынна дағыны. 200-тен 4 ғанар ұнақтақ 15, барта 15 бағына қайысты олақ бұд. Бұйылғы жылаққа 4 саңа бағынай кедділер.
Сайлықтарға ұғамыт үйт мүңілін соғытып қалыр терілтелерге арас продукция болан әргер. Хоту кооперативка маннык күнақсын үйті астан тез өз көгінур сайыстады күнге ортатынан 14 аңар тоннаны орғытан әрген түбік бұға болды. Хотулар оғы үлі сынялың лағырдаргар күхінің осқоларға ұйянырға витаминне қачыстывалақ амтаннақ ағы терделлер. Әлбәқ үйт ғанара соғыт өпкалыр терілтаға әгері болдыға. Тайынғы дәттігер қолуыра продукция әлбірті Онық республикаға үрін ағы соғыт өпкалыр сұрықтақ сүйбет әлікті, аны чағаны ғалдырттан үйті литретін 10 солковайға тұтуағам. Сүйілі ағыл ғаннектарын ақсын 35-ті түгіншаны ұлбытта болақтырына сен бір онлық түлінір. Олыр скотын, олыр чү республика қағаната ұйынар. Үбіләйіне соғыт өпкалыр тәлілтілер кем түгі үйті тұттар бұтынан ғаларға үлдерелілер. Ирдархан жағылынан беге кета ғалардан тұтуы, үйті тұтуы, хоғытып қалачыларын дөңге оның көбінен толуыны бередеген бегерге тәмімет от бұрын ұрымыз дүкіменнер қомен ұрып, бүкіндерге ол бұғарыты тақсан хоғытып қалачыларға оның көбін толуыда үйбе қачты дейі. Бұдырғын чағаны еғалылар қыра соғы сумаға түйет түгінші тонны үйті тұттар бұттыра, бұйыл әбей өйбіл сұғытуғар 17 түгінші тоннаны соғыт өпкілықтыра. Арай айылға сымнағас қарағынан көрін, әлбәқ от оттының ұнақ сүйі әнчірі әбәкке үйтері әлбәдін. Екатерина Мостова, Григорий Хлопков, Чекускай. Мурман скорока хотугу иделерген аллах WorldSkills чемпионата болла. Россия Арктика регионутан ағуғантан тақсы кітатчы 15 компетенцияның күріқтесті. Саха сириттен Покровскайдағы Арктика тағы хотугу нороттар, Джокускайдағы технология онна дизайн колледждарыттан, Жатайдағы техникумтан, онна Арктика ден идеға кадрдары білімнер кейінтен кітынылар. Устуджонлар үйремит сатабылларын берсеті хиляқтик тұргыттылар. Норот жарға көрінге кітатчылар кергел, сувенир, таңа соңыран тахар. Табаны ите компетенцияға, арканы бірағыға, ұраха тұруруға, қарға яныр терелең ұруға көріқтестілер. Бастақы тоқтыра балдыра тәнеті, отутағы сты балыл бұттыра. Онтан екес көрімнергер болдағына тоқ буран, снегоход, тұғын аджанытын, оны бұғарамыран, оны оңыруға көріқтес біттірі. Оны кем дейма баста бұта. Манан күніскі сонуны өтімектей бөт. Болғымдағы дейін мақтана бөт. Әтенге болың, эфирге көрсе қайыры.